fosón noó. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noó. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair. Añárar Ruáingga Tarensa gurufór báiyain beci beci bála bála mocuwara ókkol dór. Toi onorá zodi dilor sáñte koumor hédmot zodi goródde óile Allar waste, Allaye iín de asé onorár mehénnotoré ebadot banaiyóre kobul gorí loibó. Ar kessú guruf bátor mazé dilot ek hotá, mukót ek hotá laçi baredde manúic kúzon asé. Allah taala hítararé zane hótom gorouk, tararé hálak gorouk. Manúic iínolla boddua goríba. Aññí ar ekkán mocuwara gorídde bái báin, bái báin, fura koumoré hoóidde eriya. Ruáingga koum ibá aziya 75 bosór foijjonto jenosaid gorí, kolom loi jenosaid gorí, last mazé 2012 mazé añáráre zahéri jenosaid gorí aró hótom gorí félaiyé. Hótom gorí féli baade IDP kemp banaiyé, ziín baki asé híinoré aralet gólaibolla. Ó begairotor fuain ókkol, fathi hummarodde bái, maincór fuain ókkol, fathi kiyólla goródde tuáñra? Tuáñra decólla, decór hókolla de honó fathi goródde no, fathir nam dódde rifujir mazé, tuáñra honó decór hókolla buli aró goródde no, tuáñra besakina goródde. Besakina danda ibá félai no farodde, 45 bosóror danda ibá félai no farodde. Mogor ibá félaiti ki gorá foribó Ruáingga koumoré hoóidde? Ziín Arkan Ruáingga Salvation Army, Amirul Muminin Cék Ataullah Jamaat baade zedún fathir nam dóre, hítararé kotol gorí félo. Zeçé fai héçe. Eçé honó fathi nái añárattú. Zintú fai hintú tararé zodi hótom no goródde óile, e biyarami hótom no goródde óile, elac no goródde óile, tuáñra honódin cánti no faiba. Zodi tuáñra musolman ódde óile, te tuáñrattún aziya Arkan Ruáingga Salvation Army, Amirul Muminin Cék Ataullah Jamaatoré kiyólla mara forer? Tuáñra aziya 7 bosór lóti zulum gorí gorí Bangla hókumot loi miliyóre mari mari aiccó diya. Kessú ziyól gola diyó, eé? Zibá lidar asé híbaré mari féli baade ARSA r bazai dór, Bangla hókumot loi miliyóre, iín kiyólla goródde? Iín amma faida ki asé? Nuksan ki asé? Tor nuksan tui goródde, tor hálakit tui zaibi goi de. Moilleyó jahannamot za foribó, duniyait tákiyó jahannami ham gora foribó tottú. Kiyá tui bála ham gorí no faribi? Tor bútore háram de etolla. Iín beggún ricót tor bútottu aiccé diya. Zalemor fuain ziín niki koumor hélaf, koumoré dhahañti gorér, suri gorér, bodmasi gorér, eé? Koumoré rep gorér, hoto dhoilla gorér. Iínoré onorá fathir nam no hoiba, fathi buli hoi nam no dóriba. Iín dhahañt sur buli hoi, zintú fai hintú mari hótom gorí félo. Eçé añárattú honó fathi no lager. Zibá fathi uiththé, íbattú 50 guruf asé. Fathi goittó mone óile héçe gólogói. Ziín dindar manúic ókkol asé héçe gólogói. Hé hotálla Allar waste iín no goijjó ar. Ar bordac no óiye de. Ar bordac no óiye de. Iín sáhaba ekramor zomana no. Onorá ziín hókkor manúic ókkol asó, onoráre beggúnore hoóidde, ziín mumin muttoki ókkol asó, iín sáhaba ekramor zomana no. Allar nobiye kaferoré musolman goijjé de bicí hédmotor sáñte. Ador gorí, doya gorí óru. Iín jahalitor zomana. Koum sák gorí jahil ói giyé de héçe. Eçé ze zuna háçibo. Iín musolman kafer ói zargói de. Iín honó cók suba sára, iínor hótom goron sára, onorá kessú gorí no faribá. Dinottú dine boçíbo. Hétolla Allar waste e hósra sári félo, ze din hósra sák gorí faribá, hé din tuáñráre dece dhahaibó, zomine dhahaibó, ó aiyó, tuáñra decor mazé aiyó. Iín Mog Bormar duc no. Ngok Borma hoçé zaito fatta fúde no táito. Tuáñra munafekor fuain zodi koumor opozit no goittá, koumore zulum no goittá, Ngok Borma hoçé zaito fatta fúde no táito. Hétolla iín cúri de felogói. Allar waste. Jan loi zodi basito mone hoó de óile, suri, dhahaiti, bodmaci, rifuzi ma no goriba, bilkul no goriba. Hono boitte Islamik torika loiyóre tái fare no só. Iín gorór de ham to kafer mucrik uta no goré de ham. Tuáñra gorór. Kiyá manúic gumra ói zaile goi. Musolman uggúa zodi gumra ói zagói de óile, kafer ttu no hóraf ói zagói. Híbar zaga hoçé? Hé? Asfala safilin hoiyé Kuranor mazé Allaye. Beggúnotor jahannamor bera nisor tolar mazé. Hé hotálla Allar waste onora iínore zodi hótom goró de óile, tuáñra decór malek ói faribá, añára decór malek ói no faribá. Hé hotálla onora Arkan Rohingya Salvation Armyr hélaf no goribá. Mumenor jamaat íba. Amir sáfore beggúne kessú maincé de asé, kilip banai banai ore galali gorédde asé. Ziín munafekor fuain ókkol asé, hé, ziín kafer ói de asé, ítara galali gorédde. Ítara mumenor amir íba. Tuáñra munafekor beimanor amir no íba. Etolla iínoré yó sóolo. Ziíne gali gulic goré, uicá muicá goré, iínoré sóolo onora. Te hotálla Allar waste cúri de felogói, musolman bono, zedin musolman boniba, harka ziyán niki asé, onorattu ziyán niki jahiliyot agiyé goi, híyan zedin bodoli feliba, bodoli feliba, hédin tuáñra Arkanor zobine daháibo. Honikottu hók diya no foré, honikottu rait diya no foré, tuáñrar rait tuáñrattu asé. Tuáñra héçe hókumot gorí faribá. Etolla añárar zobinoré dhahaiti gorí háidde, loiyaró hádde, iín hár duara, Ruáingar dalalor duara tará gorí hái faijjé dé. Muúntu incálla no faribó. Yiánor uore acá ummid goró goi, Allar uore tuwakkul goró, honó maincór uore, honó de asé kina, honó munafekor uore tuwakkul no goijjó. Iín cúri de felogói. Ehón Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army, wallahil azim hókumot. Tuáñra munafek ókkolore foicá di diyóre fathi banai banai koumore zulum goradde. Iín onorattu báfa foribó. Har fua ki goredde saiyóre, fice hótom gorí felo iín. Ek pistán hótom gorí felo. Zodi gorí faro de óile decór malek ói faribá, ar noóile decór malek ói no faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dusara lombor mazé ek hotá, hotá bái, en hotá lamba ói zagói hísafe. Ar ekkán hotá óilde, ziín dahái sur boinnoiya, tuáñra koumore fathir nam diyóre dóha di dhahaiti gorór, onoráre hoóidde eriya. Tuáñrattú giya manúic dóri loi za forer, manúic dóriyóre loi za de íba mujahed niki? Mujahed hoó de íba kúciye Allar rastar mazé cóhid óibolla ela foribó de. Ar foicá di kiyólla tuáñrattú manúic loi zaiyóre fathir nam diya forer? Tuáñra Ruáingga kuwalot de tolla tuáñrare hoóidde, añára no hoitám. Te hotálla ziín torika gorór híin añára Ruáingga koumor hélaf, añára koumor hóraf, añára koumor nuksan gorór de tolla hoóidde. Te iín torika félai dógoi. Ar Bangladecór zibá niya niya hókumot aiccé, alhamdulillah, Allaye hókumot ibáre borkarar rakók. Sóiyi kayem dayem Islami torika loi fura fura koumore de asé cánti dibolla Allah taala toufik douk. Te onorá yó Bangla hókumotor zano de hondilla, Ruáingga koum ibá aijja 75 bosór foijjonto koum ibáre gulamir training dedde. Iín beggún gulamir training faiyé de koum. Ítara azadi ki sis iíno no zane, gulami ki sis iíno no zane. Onorá hókumotor yar agottú zalem hókumot accíl de, zibá Hasina bi accíl, híbaye Ruáingga koumor dalal ókkolottu thiañ hái ofis dito diyé Dhakar mazé. Bormar hókumotottú thiañ hái, beggún hái baade, kuttái loi baade, e koum ibáre zulum gorá diyé. Te Allar gozob ibár uore foijjé. Te hétolla bái yián yíaye gozob no furi no táibo. Zetará Ruáingga koumor dhaháti gorór, suri gorór, bodmaci no gorór, party nam diyoró, onorár uore Allar laánot foribó ankore thaimor mazé. Añáráttu partyr dorkar nái de. Añáráttu party aiccé de ibáre salai no farir añára. Are ki party? Tuáñra party goródde, partyr nam dódde híine, tuáñra ki goródde? Koumoré kotol gorór, koumoré dhaháti gorór, eé? Hotobazi gorór. Iín loiyóre añárálla faida ki ór, nuksan ki ór, añáráttu iín báfa foribó. Etolla suri, dhaháti, ziíne rifujir mazé gorér, Bangla hókumotoré hoói de hondilla, añárar koum híinoré ziyól nái. Sur dhaháit foódde óile, eé? Bodmac ókkol zodi foódde óile, thíki di feliba de, guli di feliba de, añárar híin koum ziyól di no faribó. Añárar ziyól nái. Añáráttu koum ibá, nafak koum ibáre sáf gora foredde. Aijja 75 bosór foijjonto gulamir thinnin dedde, tabbegiri, dalaligiri thinnin dedde, híin félai no farer. Hétolla onorá rifujir bútore hóran manúic zodi foódde óile, híinoré guli di félo. Añára híyan sai di. Ar zibá niki Hasina biye, Dajjal, cóñço Dajjal, híbaye ziín niki manúic ARSA buli hoi hoi gólai diyé, manúic iín añára neelai di félo. Allar waste. Ar noóile onorár uore Allar azab aibó. Kiyá? Híin honó ARSA bou, ARSA no. Ruáingga koumor cáicta cáicta fua manúic ókkol, fuain ókkol. Híin dóri dóri tui ARSA goros, ARSA goros buli hoi hoi gólai di de kiyólla holla matá. Zetozon ARSA matá, zetozon ARSA dóri fare, hétozon thiañ fa. Hétozonor matá gona thiañ fa, Bangla Bormattún. Dalal ókkolottu thiañ fa. Te hétolla héndilla gorí dóijjil dibo. Te hétolla ARSA ye de honó sair ana foicá honikka ricúot no de. Te hétolla dóra háiye. Toi Allar waste onorá saik gorí saiyóre, hók ar del batel forók goríyóre, onorá híinoré ei di félo. Kiyólla añáráttu dec yiánor mazé kiyólla aiccé de onorár héçe. Duniyaire insáf fán diyum, duniyaittú insáf fán loiyum, añárar hók, añárar rait kibáfe loiyum de, iínor mocuwara goríyum. Añárar hók loibolla, rait loibolla, juwan ókkolore buzáiyum, dawot ókkol diyum, buraburi ókkolore dawot ókkol diyum, yiánolla. Toi onorá daga diyó de yián ma hodún ajor no faiba, suwab no faiba. Añára honó onorár zobin dohól goittó aiccí de noó. Tuáñr ettór bodafán ekkán dec, yiánor mazé 25 kuthi manúic, añára kiyólla onorár decót tákitam? Onorár decór mazé zodi ekkán ekkán bilding no gorí dóile, wallahil azim Ruáingga koum eçé no táibo. Te hétolla onorá híyan no buijjó. Kessú kessú maincé de asé, eçé tái zaiboi, folana goríbo, dosana goríbo, héen hoiyóre uggúa báfer de asé. Honódin ói no farim. Añárar rait tanolla, añárar hók tanolla buli óro añára Bangladecór mazé ai, alhamdulillah, héstan loiyí. Onorá yó añáráre de asé, zeéndilla faro, héndilla gorí óro musáda ókkol goijjó, ziíne goijjó híinoré cúkuriya, ziíne zulúm goijjó híinoré Allar laánot. Yián añára fottín magiyó. Hétolla mor báiyain ókkol, onorá yó musolman báiyain, e Ruáingga mozulúm koumoré onorá zulúmor mazé félai no diyó. Sur dhaháit ziín Bangladecór hókumote, dhaháit hókumote tulíl, iínoré hótom gorí félo. Iínoré zodi hótom no goródde óile, onorá Bangladecór mazé sur dhaháit bodmac, iínor duara onorár bútore yó nuksan aibó, tará nuksan goríbo. Te hétolla ARSA r nam di diyóre de asé, bodnam gorédde asé. Te hétolla ARSA óile híba honó fírista no. ARSA óile híba honó fírista no. ARSA r bútore zodi hóraf fot dile híbare mari félo. Añára beggún, añára hók sai de, añára rait sai de, koumoré sáf goríbolla sai de. Te hétolla báiyain, onorá Allar waste ziín Bangla hókumotor báiyain ókkol asó, onoráre hát zor gorí óre añára Ruáingga koumor torfóttu aññí maf sair. Onoráttu zodi yián zodi dhoóñr dóli, hotá hoóidde zodi dhoóñr dóli, mogor dhoóñr noó. Iín dhoóñr noó, onoráttu dhoóñr zodi lage dóli, onoráttu añára maf sai. Mogor añárar koumunore sáf gorí do. Onorá sáf gorí di dui dine no laibo, tin dine no laibo. Rifuzir mazé gom gom manúic ókkol, zimmadar ókkol banai do. Onorá héçe kessú no goijjó. Fouji ókkole sai táiba de. Tuáñrar koumore tuáñra sáf goró buli hoi, tuáñra sai táiba de. Yián zani de añára. Etolla sur dhahait bodmac ókkol beci ói giyé goi. E Ruáingga dalal tabbi ókkolor sáñt di di, tará foicá di di óro Ruáingga koume hók no faibolla, rait no faibolla, tará beci beci thiañ loiyóre, kontrol loiyóre, ibá jenosaid goráiye de foijjonto Ruáingga dalal ókkole. Bormar hókumot loi, Mog loiyóre mili, tará Bormar hókumot, Mog, ibá uggúa hókumot, Arkan hoó de yián ekkán hókumot goijjé, giya Moge. Te hétolla, Mogor de asé, Mogor fuain hodún zin niki neeliyóre, bar muluk ma thai bañdí bañdíyóre. Ruáingga dalal ókkol zin asé, iínoré onorá de asé Ruáingga buli hoi no maniba. Saiyó bule zodi taráre zodi Ruáingga buli hoi maniyóre, koumor zimmadari banot dóile, fura koumore gola haitte fanibo. Yiáno Allar dárottu basi no fariba. Hétolla onorá Bangladecor hókumotore, noiya hókumotore beci beci dónnobad dir. Muúntu sóiyor uore insánor, insániyot hísabe, koum hísabe, musolman hísabe, onorá sóiyi dinor uore, din adde duniyai, duniyan hátot loiyóre ham gorí zaiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.